Ning nah, ning nah, ning nah, bagus sajan. Oh. Mani-mani to ba mémé ngambis makoné nah. Mana orang? Wo, deh. Wéh, timpal-timpal. Ayo kan melayangan nih. Ayo. Oh, cang masih semangat. Pikirné di. Angin sedeng sing luung kok. Éngkén carané menékin layangan? Éngkén carané menékin layangan? Bungut ci di jalan raya injep tabrak motor, nah ci éngkén no? Bias, yén truk ento lewat, cang baret anginé. Itu ngerasa dulu layangan. Gao, aluh, kita kai mamunyi. Ngangsek teli layangané di truk éngkén? Badah, yén bebang truk éngkén? Luung, dija truk ento ngelerén. Itu cang bareng maburuh nunang bias. Cetrok, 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 cetrok. Cewaan pecah pipis. Matan cipis kan. Nah, kéné, kéné. Ajak di pasé melayangannya. Pasé Sindu nih. Pasé Sindunya. Dengar, dengar, dengar. Dan Pasé Sindu. Gasang kan ci. Nunggas ci apa, badan. Lek Pasé Sindu lu, ci. Pertama. Toko seni. Tuh kan? Iya, nah, tuh, Bu. Kedua. Itu, Bu, ada hotel. Terus, terus? Tiga. Paling berat, oh. Oh. Tamuné makacakan. Yén ditu cai melayangan ah. Ngangsek di layangan aja di baong tamuné. Lengken. Oh, di cang, di siang sini. Nah, setidakné lo. Santai nih, Ci. Ah. Yén ditu nah. Aja ngangsek itu. Oh, yén nggak di baong tamuné. Di jero dalem tamuné ngangsek di layangané. Lengken tuh. Pasti lela-lelong. Nah, kéné, kéné. Jak di Pasé Mertasari melayangannya. Eh, gua kena nyol cangkemmu. Nah, sampai mandi, kan? Nak pantai Mertasari tuh. Pertama. Apa? Sudah menjadi destinasi pariwisata. Betul, kan? Kedua, sudah ditata dengan pemerintah Kota Denpasar. Oh, mantap tuh, Nok. Ketiga, tongosné linggah. Kepapat, anginné barat, jadi itu benar yang asal uang, no. Oh, nah, itu tiba-tiba. Ya. Kéné, aja nah lolo né baru mau pelayanan. Ah, iya. Ma, ma, mai, bareng, bareng, pelayanan. Sambilan. Suba buin berjoget di panggung. Ah, wéh timpal-timpal. Ajaka mapraya madagang-dagangan ya. Aduh, kebos, puun minyak kulité. Yén don mapraya madagang-dagangan, di betén punyan kayuné gén mapraya madagang-dagangan. Lah, nah. Saya dua timpal. Hei, tangkana Cina, kalen Cina nak dang maju kalen Cina. Ya, mulai ci maju lu. Takkan pasal saya tu diang ci. Nah, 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 sampai wong. Eh, Dek, Dek. Apa ya, Dek? Memang ada yang bébék. Kenapa orangnya? Gék Mita. Nah, Gék Mita. Eh, Dek, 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 Dek. Apa, Tante, Tante? Emangnya yang jero betot? Emangnya ci jero? Ora. Oi, nak bujang lah ini. Yé, nak tiang mau beli dagang-dagangan. Dah ini beli dagangan. Jangan toto, kena. Dia nak beli dagangan. Beli yang mana? Wéh, nguda loloné jak mabeli malayang-layangan, sing puun to kulitné. Nah, sing kéto, buku ya, buku layangan, sing mati, wéh. Nah. Ah, ulah, ah. Ah, bos. Rada adéng kok. Oh. Oh. Banyak itu. Eh, dua, dua. Tekan aja ngedong. Ah, jumbo dan duit. Balik. Ah. Malu. Eh, panak lupa ibu, eh. Eh, baong cangé kilé tali. Eh, jangan. Eh, bekecot ibu, eh. Eh, emplegan ibu, dongkang ibu, eh. Lupa ijin ibu. Eh, dangap-dangap ibu, eh, timpus, laklak. Eh, ongol-ongol ibu, eh, giling-giling, eh, tipak santo ibu. Wah! Aduh, sing tawang baong nih, sing tawang baong. Yakin baong dah. Eh, nyén ibu ngurinang nunjuk layang di jalan, nyén ngelah layang nih. Yang. Nah. Paling kaé. Ada. Jak liu ngaé, ané asli né, nyén ané ngelah né asli né. Jak, kén. Pak. Né wat bantat né, né. Kén. Eh. Po. Kecebong kurap ibu, eh. Hah? Sing ngelah pikiran, nah. Ngudiang di jalan malayang. Sing tawang baong. Wéh, dija malayang ru. Dija malayang ru. Alasné besik-besik né. Ban dija melayangan? Yan siadu melayang tongosné ditu ada tegal. Ditu melayang di tegalé. Wéh, salah tegal ditu. Padah nak nini jani ya dengkik ya milu nengkik. Yan sing ada tegal di cariké linggah, sawah hamparan linggah ditu cai melayang. Aduh, aduh, sakit, aduh. Wéh, sing ada carik. Carik jani hotél. Loh. Adi gedén nang iya mungkin. Kan? Kéné nah. Naning nah. Yan sing ada tegal, sing ada carik, pang puas melayang tanpa mengganggu ketertiban umum. Jo. Di WC melayang. Woi, udah di WC melayangan. Pang. Kayak apa benar itu? Pang. Ya, udah benar melayangan. Pang puas. Lembang jangan sakit gini, lembang itu. Eh, kali apa ci gaé ke manang ci nengah? Aé nengkik-nengkik nénéna bangkan nénéna. Wéh, apa ya? Dong, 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 ayo dong, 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 dong. Dong, dang, ding, dong, ding, dang, dang, ding, ding, dang, dong, dang, ding, ayo, dong. Ding, ding, dang, dong. Oh, siap. Né, baong cangé, baong cangé gugut layang, aduh. Ah, mai, mai, lakon, mai, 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 dodéna, dodéna. Éngkén, éngkén, éngkén. Né, né, wat. Baong ci gugut layangan. Gugut layang, wat bantat. Ci pelih. Oh, oh, adi, adi cang pelih no. Nguda baong bang kilit layang, sing melanang apa baong? Oh, ada, ci. Ora. Pada. Maksud ci éngkén? Né nak cenik, dadong tidong-tidong cenik ngiloneng iya. What you want, Grandpa? Nang, nang, tenang. Dadong nak sayang, ké nangon cening angon dadong cucu. Jaman jani nu sing cara pidan, da tulad nyén cara Kak I Cedil nah. Del, Del, anak kecil itu ibarat kertas putih yang masih bersih. Tergantung pada dirimu tinta apa yang kau isi, tinta hitam ya hitam. Tinta merah yang tinta merah. Yén ci ka ngomong ajak cenik, alus sengak, yén ci kasar jelas, ba ci makecoh melah menék, duluh ke munyin ci né. Dong, dong, cang matakon. Apa? Alus sing ajak nak cenik ngomong. Bener. Baongé dadi ajak alus. Pegat baong cang ada dagang onderdil baong. Petawa nak melayang léklék mai ci. Oh, layang né pelih ya melayang di jalan raya menimbulkan dampak yang negatif. Eh, ingat, melayang ngawag-ngawag di jalané mengganggu ketertiban umum, ngungsut di tiang listrik, terbakar, umah puun listrik mati, nanang ci ané komplit, dadang. Ingat. Kena, kena, kena. Do, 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 sangan. Moren melayang. Anak zaman now gitu loh. Betawang, cang. Eh, kalian ini kunyuk-kunyuk, eh, né, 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 bencék, né, né. Nah, cang penawang né, nik-niké generasi milenial. Betawang cang iban cang generasi kolonial, oke. Nah, apa? Wéh, oh, ibu ada yang padidi, meskipun penampilan kolonial, tetapi perilaku mengikuti zaman, up to date gitu, nah. Up to date, cang betawang cang iban cangé. Eh, nah. Kok cang sing ngelah nyén-nyén, nénéng cang kanggoang surak-suriang cang oke, tapi dak apa-apa. Inget pesen cangé, ha? Yan nu ké melayang ngawag-ngawag ke laporan polisi. Wah, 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 sorry, Ru. Sorry, wah. Sorry, Ru. Sorry, wah. Stop! Stop, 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 stop. Do cang woang, do cang ruang, oh. Sorry ru, sorry wo, sorry ru. Apa kagak bohong, Ji? Apa mai, mai, mai? Apa kagak bohong, Ji? Nah, wo, cai deh pelih, wo. Ejap, ejap, bangun aku. Kan mungkin mangko nih siap, siap, kalau siap, siap. Ih, mangko. Oh. Nah, dijo, dijo ningali mangko. Tuh, emek yang labon jumah. Santai ya lah. Oh, makon mémé. Oh. Kupingnya tekep, kuping usahanya. Eh, eh, dong, dong, dong. You do negative thinking, why? Oke. Cén, cén. Nah, niki tawang apa ta? Lemak, nah, tawang céné. Makon mémé. Oh. Engkén makon mémé? Oh, tebal. Aduh. Cak luwung ya mukané. Tekap kuping, tekap kuping. Oh. Oh, Ben. Oh, makon mémé tebal. Oh. Nak kudiang kereng makoné? Emek anak kereng apa namanya, ngibis gitu apa orang itu? Oh, ngamis. Oh, amis lu. Amis, amis apa dalam mendidih? Ini naning nah, ini nak bagus sajan. Oh, oh, oh. Mani-mani itu bah mémé ngamis makoné nah. Man nyén orin. Worin. Wadah. Eh, makoné né cara si bibih dongé mako, mako. Adi aman benah né. Adi mako mémé yo perlu ketarang cincin. Oh, lagi mémé né ngadep mako, mémé né ngelah mako. Mako apa? Nah, iya nyanyiang, Kang. Nih, masih kéto. Bukan. Nyerempet, nyerempet, gén. Loh, nah, ingat, nak cenik kertas putih. Jangan disangka yang bukan-bukan. Hah? Walaupun dia berkata sebenarnya itu adalah realita, dong, ané buek otak dong, eh. Oh. Oh. Aja uli yang lewat. Eh, Gedé. Eh, Gedé. Mai, mai, malu, Ci. Aja, Gedé. Oh, tapi ben mani melayang, nah. Gedé nang gaya layangné, nah. Nah, sing kan. Jeg pang dadi gedé aman layang janga nang dangin pekan, nah. Oh, dadi yén ngangsek dong, berarti kanyep mati dong. Meni gedé layang, oh. Sing ngelah akal, sekarang kan layangan zaman now bisa dilipet satu mobil ces tanpa melibatkan ketertiban umum, tanpa macet, knockdown, remote, plak, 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 pleng. Eh, mana ada apa remote, Bian? Ada. Ingat, kedatuan melayang apa tuh? Tawang, tawang, tawang. Eh, tawang. Eh, tawang tuh. Waduh. Kedatuan melayang adalah memuliakan sumber daya angin. Ye. Oh, nah. Sing itu dong. Tuh, mana benar nih, gitu, gitu. Definisinya itu adalah berasal dari Bayu Permana. Apa né madan layangan? Apa né madan layangan, tawang? Layangan adalah layang, layangan, kelangen. Ritatkala raga nunjuk layang, itu kelangen raga dengan hati yang tulus, dengan kehalusan, do, nyenengkik-nengkik. Lo. Lo. Languan. Ha, languan bepergian. Yang. Yang. Keyang ring Ida Sang Hyang Rare Angon. Aduh, kéto masih cening yang melayangan. Dong awak nak benah to nganut teng sasih. Nah. Tolang nganut teng sasih. Nah. Tawang, di saat engkén nak melayang. Angin barat. Oh, masa angin endok melayang, oh. Raga di intarané kan liu, di intaran kan liu. Apa né di sasih ke ulu. Nah, makanya ngayak kang sasih ke ulu. Nah. Ada sasih kapat. Oh, anginnya jegis. Apa yang ditimbulkan oleh angin agar dunia ini, apa yang kita miliki menjadi berestetika? Oh. Antara lain pindekan. Oh, pindekan. Apa tuh? Lah, Ben. Sunari. Sunari. Oh, sunari. Suling. Suling. Hah? Hah? Suling? Mun suling yang sing upin ban angin to. Ya. Ada batu wong ngencok. Sompret. Wadah, ada sompret. Nggih, sompret. Tidak, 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 tidak. Nah, nah, lepri. Oh, loko. Hah? Loko. Ada. Rokok. To nak nyedot adané. Ya, ada suara apa su? Angin apa kentut? Ada bandingin angin aja entut ngajak rokok ngedén makon emang. Lah, ya dolah. Oh, ingat. Mé, mé, mé. Menang nih Adam ini kan, ini adalah anu tradisi kearifan lokal yang harus kita lestarikan. Apalagi layang ini adalah kearifan lokal yang harus kita lestarikan karena layangan wisatawan datang ke daerah kita untuk melihat keindahan, kekreativitasan masyarakat kita. Yan rokok to sing madan memuliakan sumber daya angin, rokok itu bisa membunuh sing memuliakan. Nah, memuliakan. Oh, apa benané pusuhake anginé? Apa? Entut. Wadah. Oh, men yang Hyang Kentut, apa to pesu? Angin. Ya angin to, Ida Sang Hyang Widi, Wyapi Wyapaka, nah triangga, maduur, tengah dan bawah itu beliau itu yang menciptakan, do mara entut kadén jelék. Cang Malaysia. Ada kadén entut jelék kéto. Entut kadén jelék, bro. Coba di rumah sakit ya, Bang, entut kéto nak bawa barang mulih. Makanya to, makanya nah jadi yén pemelayan, nah kedatuan melayang sing itu. Ah, benar. To nak memang kita harus lestarikan. Kadi cerita né dong. Cerita apa? Cerita pasca Mahabharata. Wih, wayah né. Oh, wayah aja, wayah aja né. Enggak, enggak, dengan cerita malu. Prabu Sulangkara ngaé layang. Enggak, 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 enggak. Prabu Sulangkara ngarian layang. Iya lah. Ida kelangen ritatkala nunjuk layang. Layang to tiang kaicenin kawibuhan jagat trepti. Landuh nyeneng kehidupan iraga jak makejang. Pang sing nyeneng iraga magereng. Eh, oh ya lu, ya lu. Ada, ah, engkén ngalih mangku. Eh. Saya ada galang. Hah? Saya ada galang, Dék. To cang orahina galang-galang, bangun cang, cang. Jangan ngaé, kan, neneng saja, neneng saja, neneng. Eh, tadi luung janang pelalian neneng dong. Yo sing mikir nak masuk né. Wéh, jani hari Minggu, Kak. Wéh, libur jani. Iya. Sudah, sudah. Eh, nén malu kan ada privat les ekstra. Nak mula sengaja dadong ngorin yan hari Minggu do nyemak les. Pang sing cara jani nak melajah uling Senin kanti Minggu, uli jam 8 kanti jam 8 peteng melajah kan ya ngancan dueg ya sing, ngancan melok-melok ke murid tadi, nak tahu? Adi ketuan. Berikan peluang waktu untuk mereka sebagai anak untuk apa? Untuk di masa kecil merasa bahagia, kala do lestariang budaya, mapelalianan, Bang, di hari Minggu mapelalianan, yo mademen-demen, jak timpang lah, do paksa nak cening jani. Tidak dipaksa dong, tidak dipaksa. Kita ini semua punya brand, punya rencana, merencanakan agar anak-anak kita, generasi penerus, menjadi generasi yang maju. Makanya kita support dan sing merip res gitu supaya dia pintar. Mara ngoné kan pok to paksa to pas kéné uli jam 8 sampai ke peteng makelo melajah to. Lo ingin maju kan? Makanya dibiasakan bisa karena biasa. Satu tambah satu sama dengan? Dua. Betul. Satu tambah satu sama dengan? Hah? Dua. Oh, kan? Satu tambah satu? Dua. Satu tambah satu? Dua. Ah, adi nempo? Iya. Apa mula jawabannya? Ah, sudah, sudah, jangan dibiasakan nyontek. Dik, dik, takon. Balas, balas. Cerita saat Panca Pandawa menuntut ilmu, antara Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula, Sadewa tidak pernah nyontek. Dua tambah dua? Empat. Dua tambah dua? Enam kurang dua. Salah. Berapa? Tujuh kurang tiga. Eh, bojog jak lutung, Bro. Apa? Nah, yang kita dadong lakon kenci. Nah? Empat tambah empat berapa? Delapan. Salah. Udah. 10 kurang dua. Salah, 11 kurang tiga. Yang kawan gitu. Salah. 14 kurang enam. Yang kéné terus nanti kelemah sih, beragam tuh. Terus kurang-kurang. Udah kan? 14 kurang enam. Hah? Udah 14 kurang enam. 14 kurang enam. Hah? Oh, delapan. Oh, ci nempo ada yang masih. Makanya hidup ini meniru. Estetika keindahan itu adalah meniru, meniru keindahan alam. Nenek masih meniru. Nang kali ragoné tetap meniru. Jangan merasa bangga bahwa saya mencipta. Maha Pencipta itulah Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah, nah kita ning nah. Tapi kéné nah, nah tadi melayangan ini kan Pantai Mertasari. Artinya jadi mapelalian ini melayang kalau tuli-tuli pang sing nah menjadi destinasi pariwisata. Boy kata luung tongos di Mertasari. Dong, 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 dong. Ah, ah. Kadén jani bogen asané kéné uap-uap kéné jagané. Ah. Ingat kebersihan kincer-kincer legu tuh, tuh. Jani legu ngeliun-ngeliun nang nah. Demam berdarah cepok opname dasa juta nyan. Di baget bak man BPJS, bak rumah sakit bisa digot man ngamarnya nah. Nah, nah, nah. Wah, pokoknya ini, karena jani dong, karena suba dauh ro ada ani suba nyanyang. Nyanyo, sing dadi melali ganti sanyo kala. Sing dadi. Melajah ben mani hari Senin, melajah nah. Melajah, dadi nah. Nah. Kak. Ni lolo ni silakan, jani manus melajah, ni melajah, ni melajah, Gus, tiga maro. Ah, jani ada ngalih mako nah. Nah, Tuh, ya, nah, sing sap, sing sap. Tuh, ingat nah. Menak gitu, ada anak kearifan lokal ada ane, oh, adem, oh, adem. Nah, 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 mun mulai kalau sing sanyo kala, jani gumi kene tuh. Agak-agak jelek cuaca masan bulan. Oh, mula, mula, jaga fisik gitu modalnya. Mi, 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 jalan, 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 jalan. Layang ni jema, layang ni jema. Ah, gitu, Bos. Nah, belah ni saja, gitu. Nah. Apaan sumbo, yo? Nah, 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 tuh, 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 sumbo, yo. Eh, bo madam. Gitu, nak ni, ni, eh. Oh. Nak ni, ni, jani, nak mulon gitu. Oh, jelek, irago ngaung, rago jelek, masih kago. Benar. Oh, oh. Jani.